Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, атеатртә режиссиор, актиор Џьамбул Жорданиа истудиа ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит аусура аилашымҭаз. Маҷк сыгуп ахәыҷқәа рзы снапы злаку апроект ахыркәшараз, иҳәоит арежиссиор. Ицәажәо алфавит, абас ахьӡуп иаарласны иҭыҵраны иҟоу анбанқәа зҵоу ахәыҷқәа рзы арҵагатә видеонҵамҭақәа рсериа. Ари аидеиа сызцәырҵижьҭеи акрааҵуеит, еиҭеиҳәоит Жорданиа, аха уажәраанӡа алагара сзыгәаӷьуамызт, избанзар ас еиԥш иҟоу апроект аиҿкаара даара иуадаҩуп. Аха абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны иалыршахеит апроект Ицәажәо алфавит аԥсы ахаҵара. Абри апроект сара сгәы иҭаижьҭеи 2 шықәса ҵуеит, аха аҟаҵара агәаӷьра сымамызт. Избанзар анбанқәа рырцәажәара авидео ҳасабла ахәыҷқәа ирымазар цхыраагӡас, сааигәа иҟоу ахәыҷқәа, сҩызцәа рхәыҷқәа ишырзымхо збо. Абызшәатә политиказы аилакы исыдыргалеит амультфильмқәа реиҭагара. Амультфильмқәа реиҭагара сара нас акык-ҩбак ҟасҵахьан, аха абас салашыҩкны иҟасҵап ҳәа маҷкгьы сацәшәон. Аха ианаҟала исықәҿиазшәа рбан, сыгәра ргеит, нас даҽазныкгьы еиҭа адҵа сырҭан, даҽа 10 мультфильмк еиҭазган. Уара угәы иҭои, уаҳа мультфильмк ҟаҳҵарыма, акы уҭахума, егьи ҳәа анырҳәа, абри аҩыза апроект сгәы иҭоуп, абри Ицәажәо алфавит аҟаҵара. Нас иааркьаҿны сгәы иҭақәаз зегьы ирзеиҭасҳәеит. Иақәшаҳаҭхеит, ус сгәы иаанагеит, егьыргәаԥхеит ҳәа. Апроект автор иажәақәа рыла, алфавит арцәажәаразы аамҭагьы маҷымкәа иаҭаххеит. Иарбанзаалак ахәыҷқәа ирызку аус, хымԥада, иаҭахуп арҿиаратә знеишьа, еиҳарак ахәыҷқәа аинформациа гәныркылара анакәу. Убри аҟнытә ахәыҷқәа алфавит дырҵаразы хәмаррала ишәаҳәарыла азнеишьа азалхын. Нбанцыԥхьаӡа 3 минуҭк, 5 минуҭк рҟынӡа иалацәажәо ажәеинраалақәа ҳәо, нас убри анбан злоу ашәагьы аҵыхәтәан иацҵаны. Ара авидеогьы ҟаҵатәхеит, амонтажгьы ҟаҵатәхеит, ауаагьы адыԥхьалатәхеит. Апроект Ицәажәо алфавит аиҿкаараҿы Џьамбул Жорданиа ацхыраара ирҭеит арҵаҩы, аоператор, иадыԥхьалан 23-ҩык ахәыҷқәа. Актиорцәа ракәзар, иара Џьамбул ихаҭагьы дналаҵаны, ари апроект азы хықәкыла иӡахыз акьанџьақәа дырцәажәоит. Ари шәаԥхьа иқәу закәызеи? Ариу? Ари шәҟәуп. Анбаноуп. Анбан, анбан уаазырҩы, иуаазыхьит аӡәырҩы, аха уқәыԥшшәа ушлаӡам, уқәра шнеихьоугьы уажәӡам. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Замира Амқәаб-ԥҳа илҳәеит, ас еиԥш иҟоу апроект анлыдыргала, иаразнак дшақәшаҳаҭхаз. Ахәыҷқәа рхатәы бызшәа дырҵара аус аҟны ицхыраагӡа дуны ишылбо. Лара лыҩнаҟны еиҿылкааит астудиа маҷ, араҟагьы имҩаԥысуан аҭыхрақәа, ахәыҷқәагьы аҭыхрақәа рыҽрылархәра даара гәахәарала ирыдыркылеит. Ахәыҷқәа ажәеинраала аԥхьара уи акуп, аха ажәеинраала ииашаны аԥхьара уи даараӡа акраҵанакуеит, иара ахәыҷқәа рхаҭагьы, иара са схаҭагьы еилыскааз даараӡа ирацәоуп, ахәыҷқәа аинтерес ркит ажәеинраала аԥхьара. Ҳара ажәеинраалақәа ҳҳәон, ҳрыԥхьон ажәеинраалақәа. Ҳара ажәақәа анаҳзымҳәалак, ҳара ҿыц иаҳдырҳәон, ус ԥшьынтә, хәынтә иҟан. Ҳара ирацәаны ахәыҷқәа ҳаан. Ҳара ҳҩызцәа ҳарзыԥшын ҵаҟа, ҳара ҳахәмаруан ҵаҟа, нас шәааи анырҳәалак ҳааиуан, ажәеинраалақәа еиҭаҳҳәон. Иаарласны апроект Ицәажәо алфавит аус адулара ахыркәшарахь инеиуеит. Уи ахәыҷбаҳчақәа, аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа, алфавит аҵара иалаго зегьы рзы ицхыраагӡа дуны иҟалоит. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилак аҟны иара убас аус рыдырулоит аԥсуа бызшәа рҵара иазку апроектқәа жәпакы. Нала Қаиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.